Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, kali pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa-bangsa tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Maulah jiwanya, maulah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, mereka tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, hiduplah itu Indonesia Raya. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Hukum Islam ada 5 perkara: 1 syahadat, 2 sholat, 3 puasa, 4 zakat, 5 haji bagian puasa, 5 haji bagian puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Doa di tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Puji billahi rabbah wa min islami dinna wa min muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Artinya, ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan pertinggikanlah kecerdasanku. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghufranaka alhamdulillahi azaba wa afani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa
tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Koko katata inga suro heteru inga seda inga kada iseru kerada sonda angre moirin haro oda iya seru kerada radinda dada saudara yang dada seunda ini ya oh iya ini oh sialah mamu Indonesia sini dalam hai siri so asbiasa sedih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Azi atau amanah atau alana minas muslimin, artinya bagi Allah kasih makan dan minum, jadikan kami golongan muslim, amin.